Bienvenido, niños y niñas. Me da mucho gusto saludarlos en el día de hoy. Para comenzar, les traigo un nuevo video donde tú, a través de los sonidos, descubrirás qué medio de transporte es. ¿Vamos a verlo? Los medios de transportes. Auto. Moto. Bicicleta. Tren. Barco. Avión. Ahora recordemos entonces qué sonidos escuchamos. A ver, pongamos atención. Muy bien, un auto. A ver, ¿y eso qué es? Una moto. Una bicicleta. ¿Y ese? Un tren. Un barco. Muy bien. ¿Y eso? Un avión. Muy bien. Ahora que adivinaron todos los sonidos de los medios de transporte, nosotros nos vemos entonces en una próxima oportunidad. ¿Les parece? Nos vemos. Adiós.